Beci becir bútottún hondin hondin soóya. Decór mazé zodi tuñí yián gorí baade zai faro, nizor anewala nosol beggúnoré gulamir zindigittú azad gorí faribá. Alhamdulillah. Faida ekkán. Arekkán, Arkánor zominot zai, añár moto manúic, onor moto maincóttun ek mút meçi óile kobor faa foribó, incáallah. Ho mút? Ek mút. Honó decót morilé onumoti óile di zaiba, Teknafor hañsattún, doriyar sagoror hañsattú ek mút meçi óile aní diyó. Faribá to incáallah? Muhábbot yián foórai no faribá. Tóile hoitó saidde aññí, e Arkánor zominot zaiyóre zuddó gorón, jehád gorón, yián kintu tuáñra nafosóndo goró. Ziyán tuáñra nafosóndo goró, Allah hoódde yiánor mazé tuáñralla beci beci bálai ókkol raikké. Beci beci bálai hoódde éçe bútore ki ki asé? One azad óiba, onor nosol azad óibo. Éçe zaiyóre Islamor janda azadir sáte kayem gorí faribá, mosóit modrasa openli gorí faribá. Yar baade aró zeduggún bálai ól asé, beggún éçe asé. Toi fosóndo gorédde yián ká? وعسى أن تحبوا شيئا. Allah hoódde tuñí ziyán fosóndo gorór honnán, duanor mazé bói táki gal mari mari, fuzzí aindór loi duwa hái loi, honó bote sóori gorí gorí solon, ziyán tuñí fosóndo gorór. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Yiánor mazé kintu tuáñlla beci beci burai ókkol asé. Ziyán tuñí fosóndo gorór, yiánor mazé tuáñlla beci beci ki asé? Dhoóñr gorí nohoibá ze? Ó bazi, suk ekka ekka lal ódde de, homodde, mui étalla dhoóñr gorí homodde. Bec bec tuáñralla burai ókkol asé. Asé hoódde yián hoói no faredde. Bec bec burai ókkol asé. Kiyót? Ziyán tuñí fosóndo gorór, bou fua loi, sóori loi fori tákon nan, yiánor mazé fosóndo goródde, yiánot kintu beci beci burai ól asé. Burai ól honnín? Gulam boni zaibagói. Anewala nosol beggún gulam boni zaibói. Rifuzir zindigir mazé hayat, ekkore anewala nosol moot foijjonto. Rohingya uggúa koum accíl hoiyóre ane, aiyédde koum íne noódda sinibó. Endilla ói zaibói. Ín óilde beci beci burai ókkol asé. Hóde bála adde burai hín añára nozaní de néki? Onor sual eri. Keén? Añára tó zani, bála honnán, bála honnán, ailot kulot nobazi, cetthá ói fori táki, sóori gorí gorí, duan gorí gorí hoón. Yián bála, yián aññí buzí. Toi hóraf honnán, zaiyóre mara mari, dóra dóri, iín gorónnan, iínot nobazónnan, yián bura. Añára endilla buzí de. Allah hoódde, "والله يعلم وأنتم لا تعلمون." Hon buzó óiyos, tui ziyán zanos, yián Allaye ziyán zane, asolor mazé tuáñlla bála honnán, bura honnán, Allaye ziyán hoór, yián kintu Allaye ziyán zane, yián tuáñra nozano. Añára ziyán bála bura cés gorír, yián kintu añárálla bála bura no. Allaye ziyán cés goré, yián añárálla ki de? 2 gónta waz goittó hoiyé de, ei yari fura diyum nái. Añár uggúa niyom kanun asé, aññí 1.5 góntattú 1 minit uddá bec nogorí. Faillé manúicor obosta bori 1 góntar mazé fura di félai. Añár beci zobab etor bútore yián ekkán asé. Añár hotágan buzón né ze onora, bilkúl main nogoriba, ek ek zonor ek ek rul iri. Te aññí aijjó hoddúr aiccí de, aijjó de cúru goijjí de na. Cúru goijjí mane onorar 12ta bazaiyum de no, 11tattú 1 minit uddá nozaiyum. Hotá fúinno. Tóile ziyán tuáñrar uore foroz gorá giyé, yián kintu tuñí nafosóndo gorór, yiánor bútore beci bálai raikké, bálai raikké mane azad óibar surot yián bade ar nái. Ze konó dec, ze konó ekkán woton, ze konó uggúa koum, honódin roktor fúça diya sára azad óiye en honó mikká fúinno né? Fúinno? Osombob. Roktor fúça diya sára honódinó ekkán azadi, honódin nosib no óibo. Tóile Allah aró Kuranot ayatot hoór, aijjó forosor hotá hoóidde onoráre. Suratul Baqara, 244 nombor ayat, Allah hoór, "وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم." Allah hoódde, Allar rastar mazé kital goró, lamogói, lamogói. Eén ói lamogói hoiyé mottor faça bañc loi lamilé noóibo. Kintu eçé hottú ekkán monot raká foribó, "واعلموا أن الله سميع عليم. بارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. وقال الله تعالى: كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. وعن عمران بن حصين رضي الله تعالى عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تزال طائفة من أمتي يقاتلون على الحق ظاهرين على من ناوأهم حتى يقاتل آخرهم المسيح الدجال. رواه أبو داود. وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما أنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا تبايعتم بالعينة وأخذتم أذناب البقر ورضيتم بالزرع تركتم الجهاد إلا سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم. رواه أبو داود. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Kabile kodor wal ehtaram, hozorate ulamaye keram, murubbiyane ezam, fordar aralot asóde maa o boinol, hosusan Arkanor bahadur nojowanol, Allah pak Robbul Alaminor lokkó lokkó kuthi kuthi meherbani ar cúkuriya ze Allah pak Robbul Alamine añára beggúnore aziyar e cómot ecáror fore, ecáror foror cómoitte loi Kuran hadisor hotá hoibálla, fúnibolla, aibálla, boibálla toufik diye, mouka diye, cúzuk diye, thaim diye. Allar hañsé añára beggúne cúkur adai gorí, alhamdulillah. Onoráre huzure keén goijjíl hon óibo? Mosóit yiánor tola uri zagói no foribó na, alhamdulillah. Dilottú abar cúkur adai gorí, alhamdulillah. Musolmanor awaz ñoço no, musolmanor awaz boro raká fore, thaimor fore. Beci cóñço óile fiça há foribó. Onoráre añár hokkán rul zanai di age. Rul óiye de, baáittú ók, bútottu ók, honó uggúa awaz ek cúre baade síra gorí fúna no zaibó. Fúinni en hoilé ar waz gorá no zaibó, wa akhiru dawana hoilé ami zaiyum be. Kiyá huzur, one endilla gorom mikká de no ze. Gorom de no. Aññí za hotá hoiyúm, hotá iín Kuran hadisor baattún ek lofzó yó no hoiyúm. Dolil sára honó hotá yó no hoiyúm. Yáni kissá kahani loi otóba oinno oinno dizain loi buzá, háñci háñci kettali gorí buzá, iín ó no solibó. Ei hísabe Kuran hadisor estehza gorá no zaibó. Honíkiye zodi endilla síra goríyoré Kuranor towajju no di, hadisor towajju no di, oinno mikká diyan lagai matamati gorédde endilla mikká óile Kuranor ehanot óibo. Dui nomborot, añár uggúa waásor mahafilottún aró kelasor mahafilor nan añár uggúa. Lofzó lofzó buzá foribó, fúañti fúañti onorá buzór né no buzór, yíanor ekkán añáttu alamot faa foribó. Onorá zodi no buzór dóile aññí ek sattát hoór táile óibo na? No óibo. Toi one buzór né no buzór, yían aññí buzíyum de, aññí hotá ziyán hoói zar, yíanor fisórgán zodi one juab di faró. Yárfore zai onottún awazzóre ekthú boro gorí diya foribó. Karon yíanor mazé diyán tinnán faida óibo. Ek nombor faida, onottún hotáginoré buzíte asan óibo. Dui nombor faida, honó uggúa maincóttu diyan baár mikká giyé dé óile onor awaz sófoni íbar diyan noddó firi aibó. Tin nombor faida, onottún fúinte gali no laibo. Hotágin buzí faijjí né ze? Sair nombor faida, añár gán hoói. Aññí yó dil etminan faiyum de, one buzór né no buzór yían. En óile rul iínoré añára mani fúni faijjum to, incálla. Ó mare, itará fúnibo hommá lager, incállar awaz boro asé. Alhamdulillah, zotóctho boyan huzure gorí félaiye. Boyan fúniyólla eddúre kafi. Tarfore yó aññí uggúa gunágaroré duróttu mikká dawot di bout age lóti zehón ainné ekkán hók adai gorá no forénne? Ulama hozorot ól dini dhákottú asé. Añár dini dhákottú háli nái de. Háli ói giyé diya, huzur ekká gorí dhákaiyó na ze. Añáttu dhor laibo to. Himmot táke uá dháke mikká táile eri. Ete boiyó. Moloi no niki? Aribo. Kekkán do murubbi wagarai do. Allahu Akbar. Añára bolloktiya manúic aitám bóli endila mosóit hoówan laito, yían ká cóñço gorí hoór. Hompokké diyán tinnán no laito ze? Laito. Bollokor manúic beggún aiccé náki fañs bák gorí ek bák aiccé dé? Dhoóñr gorí hoó na ze. Ek bák. Ek bák óibo de dur. Tá ar uin hoçé? Eé? Asé. Mobail loi, otóba góror mazé kombol loi, otóba duanot sókka kela loi fori roiyé. Íba yó hoódde ín maikor ham, ín halaiya malaiya hodin asé de uá, bedami hodin asé de, amir sáb tamir sáb óiye de noiya noiya, Ekka ekka nomás dua foré dua ítarar ham. Añárar ham gáin óito. Abdus Salam tará buzér de eri. Ó bái, ei jiníssán buzí nofailla de, e ze aziya ekkán mahfil, yíanor mazé aái, one zodi mattor 1 gónta cómoi dita, onor hayat guñçagánoré Allar hañsé juab dibar cót, e cómoi yíanoré óileyo dahái faittá, Allah, añár cómazor mazé ekkán mahfil óil ni, aññí eçé 1 gónta cómoi dilam, Allah yíanoré saiyóre tui maf gorí des na. Eén óile hoói faittó né nofaittó? Faittó. Yá faribó né? Nofaribó. Tóile huzur, Allaye izzot diyé de íne beci óiye, gór gola diyé fán óiye izzot. Allaye bóle izzot gór gola diyé de taró, keén izzot gór gola diyé de, hoóde añáttu zerfua tinnúa sóorit asé, 30,000 thiañ amodoni. Añáttun aró dhoóñr manúic hon? Ín tokolif faile na Allar hañsé zai hañda foré. Añára ekkala hañdilam de noni hál hañsar asuri. Kintu eçé tokolif ín dur ói giyóre ar ín foórai félaiye añsurani. Eçé aái cánti fori giyói. Añárar ham ín noó to, Allaye muhábbot goré de alamot yían néki? Noó. Allaye muhábbot goré de alamot honnán? Allaye zaré néki bála ham goríbar toufik dibo, alhamdulillah. نہ کالے کو دیکھے، نہ گورے کو دیکھے، پیا جس کو چاہے، سہاگن وہی ہے۔ Allaye hálayo nosá, cádayo nosá, dhoóñr manúico nosá, izzot olayo nosá, fucá olayo nosá. Allaye saá de hár dilor mazé Allar dhoradde muhábbot asé. Allaye ó bondaware muhábbot goré, zibáttu néki bála ham goríbar toufik óibo. Tóile añáráttu bála ham goríbar toufik óiye mani, añáráre Allaye ki hábbot goré? E yían hoói faittá bóli buzódde yían buzítam diya. Allaye añáráre ki hábbot goré de? Muhábbot goré. Macállah. Buzór, endilla gorí buijjó. Añár hotá addainna addainna óibo, furafuri onottú diya foribó. Fariyum de incáallah. Tóile huzur, añárar óile, tarar óile de ek dhoilla no, aró añárar somazor mazé bedami. Damat de bedam Allar hañsé sokol surote no. Sokol surote dam bedam óde no. Endilla óito bóli to Abu Jahel sáb loi adde Nobi Muhammod sáb loi ek dhoilla ói zatói. Óde huzur, Abu Jahel sáb ká hoiyó no né, one izzot ola hoódde, étalla izzot hísabe hoiyé diri. Íte izzot ola kúa lail de no ni? گر بصورت آدمی انسان بودے. Fuainne ekka, ó de añár zin cónibar ín óiye duwa. Awaz sira gorí aiyé duwa. گر بصورت آدمی انسان بودے، احمد و ابوجہل ہم یکساں شدے۔ Zodi sokol surote ek dhoilla óile íbare manúic hoó zaito, hétte Nobi Muhammod adde Abu Jahal dini zon ek ói zaito, honó forok no táito. Abu Jahal adde Nobi Muhammodor mazé forok né ek? Allahu Akbar, beci forok ín. Otoso Abu Jahel dhoóñr manúic, Abu Jahelore duniya guñçaye izzot goré, lidar ó mane, beggún mane. Tarfore yó Abu Jahel loi Nobi Muhammod loi ek óibo né náki forok óibo? Forok óibo. Tá Allaye éçe bútore hare muhábbot goré? Nobi Muhammodore. Éçe bútore forok ói zaibo de, dam asé de Nobi Muhammodor. Dolil, Sura Mujadala, 11 nombor ayat. Allah hoódde, "يرفع الله الذين آمنوا منكم." Allah formadde, tuáñrar bútore ó maincór dam man Allar hañsé asé, ze manúic niki mumen. Abu Jahel mumen né náki beiman? Beiman. Tóile mumen hísabe óile Nobi Muhammod. Añárar bútore zedukkún mumen así, Murung, Sakma, Kiristan, inor uottún añárar ki asé? Dhoóñr gorí hoó ze. Abar ér bútore ayat ibát arekkán gola diye, yíano hoi félai. "والذين أوتوا العلم درجات." Abar mumen ólor bútore zaráre niki elóm diya giyé, elóm diya giyé de hon taráre? Mastor tarár hotá hoódde né? No. "والذين أوتوا العلم درجات." Mumen ólor bútore abar zaráre niki Kurani elóm diya giyé, tarár dam ekkán no, ekkán no, darajat. Wallahu alam, ítarar mortoba hoddúr asé de yían. سعادت، سیادت، عبادت ہے علم، بصیرت ہے دولت ہے طاقت ہے علم۔ بے شبہ وجوہ علم کی دولت سے خالی، کہنے کو بشر ہے، ہے بشریت سے خالی۔ Onorár bútottú honikka no fúno de niki yián, hotá yián? Allahu Akbar. Elóm táka loi, elóm sára loi, asman zamin ka farak hai. Añár mouzu iín no, bilkúl no. Mukoddima hísabe sazaidde age yián. Aññí ziín mouzu ziyán asé, e mouzur uore hotá hoiyúm age. Úba loi forok gorí di zaiyóre hotá iín hoiyí diba. Duanor siḍot boói asé de íba loi, mosóit góliyoré, mojlisot boói faijjé de íba loi, bec kom né náki ek? Bec kom. Abu Jahal adde nobi Muhammador ze bec kom, húbuhú e bec kom ói zaibo. Allahu Akbar. Imandar bole. Aññí de iín añáttu mouzu loile íkka zagói foribó abar. Añáre mouzu íba no de. Añáre ze mouzur uore boyan diyé, boyan goittó hoiyé, e mouzur mazé aññí lamir. Añárar dec beggúnor yián né náki Arkan? Arkan. Arkan dhoóñr gorí hoi no faródde? Añárar dec yián né Arkan? Añára Bangali né Ruáingga? Ruáingga. Añára Ruáingga mozlum. Añárattú dec nái, gór nái, bari nái, kiccú nái. Añára cúdu ekkán terfalor bacát gulamir zindigi gorídde. Añárattún ekkán dec asé né? Asé. Añárar ekkán gór accíl né? Accíl. Tóile añáráre héntu duñra diyé dé né náki añára aági goi dé? Duñra diyé dé. Onorá hoódde duñra diyé dé. Kintu aági goi dé hoitá bóli sóab dhobol ói zaitó. Keén? Hoódde aági goi dé kiyólla? Foran basaitó. Yían hoónottún aró iman basaitó, yían hoilé sóab dhobol ói zaitó. Añára eçé aiccí dé iman basaitó né besitó? Dhoóñr gorí hoó ze. Basaitó, basaitó. Iman basaitó aiyé dé manúic iínor gór barir mazé gan bazna ói no fare. Iman basaitó aiyé dé manúic iín beforda tái no fare. Iman basaitó aiyé dé ítarar mosóidor mazé ek sóf manúic. Iman basaitó aiyé dé bóle. Iman basaitó aiccé dé manúic iín iman basa de zagat táa de. Onorár ikká iman basa de bol kélar fílot. Onorár ikká iman bol kélar fílot basa de né? Iman basoiya manúic iín no. Iman basoiya manúic óile dinor ham loi fori táa foribó. Toi buzá zaibó de íba iman basaitó aiccé. نہ اپنی جان کی خاطر، نہ اپنے مان کی خاطر، وطن کو چھوڑا میں نے صرف ایمان کی خاطر۔ Dec sára gan jan basaibólla no, sóori goríbolla no, izzot basaibólla no. Dec híjorot gorá gán iman basaibólla ódde óile manúic iín sóhi muhájer, tarár híjorot sóhi óibo. Oboicói Allah pake tará beggúnoré ódode nizor zominot foóñsaibo. Híjorot tán zodi sóhi ódde óile, zodi sóhi no, honódino sombob no. Tóile onorár sámne aññí ayat telawot goijjí duwá, duwá hádis telawot goijjí. Iínoré sámne rakí Allar rohómot zodi cámele hal ó, kessú hotá hoói onoráttu bidai loibar acá, Allah hoóiya fúnoi addíni dhaiyóre amol goríbolla toufik nosib formok. Islamor mazé fóros asé de endilla, fóros hoówan asé. Noiya musolman né furan musolman sai. Islamor mazé mein thúni, Islam baki tákite hoówan fóros. Dhoóñr gorí hoó ze. Golot óibo bóli dhoraiyóre nohoói notáikko. Golot óile cíañ diyum. Fañssán. Ki ki goni do sai? Kalima, nomás, ruza, zakat, hój. Hoówan óiye? Fañssán. Kalima, nomás, ruza, zakat, hój. Iín foroz ki sob somoi náki iínor uggúa thaim asé ódode? Thaim asé. Hondilla soóze? Hámica foroz, sob somoi foroz, 24 gónta foroz. Endilla ekkán foroz asé, ziyánor nam kalima, iman. Iman hoddé yián sob somoi foroz. Yián 1 sekendolla uddúa azurúa no zaibó. Alok óile mottor foroz bad giyói manúic íba kafer ói zaibó. 24 gónta foroz de, moron foijjontolla. En ekkán foroz, ziyánor nam ki ma? Iman. Iman. Ki hoiyé de, ki kalima? Kalima. Kalima hoddé íba óilde Islamor hámica foroz. Yar baade asé de nomaz. Nomaz hoddé yián 24 góntar máze fañsbar foroz. Hobar? Saiyó, asté asté tobka saiyó. Yar baade arekkán asé de ruza. Ruza sob somoi foroz no. Bosór guñça mili 1 mac foroz. Tóile fañssúa thúni hoiyé de éçe bútore íin sob somoi no, íinor uggúa limit asé. Íin deháito saidde onoráre. Yar baade asé de zakat. Zakat ziyán hoór yián bosóror máze ekbar foroz. Éçe yó zodi nesabor malik óile, íbattú zodi mal sompotti eddúr foóñiccé, zakat de de eddúr foóñiccé noóile. Náki hámica foroz? Bosóre ekbar foroz óibo de, éçe yó corto ki asé? Nesabor malik ówa foribó. Arekkán foroz yián ki? Hoj. Hoj hoddé yián háyator máze, zibonor máze ekbar foroz. Éçe yó zodi thiañ táile, rastar hóros táile, rastar hóros táile, sára zibonor máze hoj hoddé yián hobar foroz? Tóile yar limit faiyó né ze? Íinoré ek niyacót monot raikba. Uggúa musolmanottún hámica foroz kalima, dine fañs okto foroz nomaz, bosór guñça mili 1 mac foroz ruza, bosór guñça mili ekbar foroz, éçe yó nesabor malik óile, yián óilde zakat. Ki kat? Zakat. Zakat. Yar baade sára zibonot háyator máze ekbar foroz, yián óiye de hoj. Éçe yó rastar hóros táile, gorif óile no, rastar hóros no táile no. Añár hotágin buzá aiccé né ze? Hóde huzur, tóile añáre uggúa bohós goitté hoiyé, zibár nam jihad. Ki had? Jihad. Jihad. Jihador sombonde boyan goitté hoiyé de, jihad íba foroz né nofol? Tóile ikká zaito saidde, añí ikká loi zaibálla saidde. Jihad hoddé íba foroz. Kintu nomaz, ruza, zakat, hoj, ziín fañssúa thúni hoiyé, íinor moto bosóre bosóre, mace mace, dine dine, 24 gónta hélainna foroz náki atikká foroz óde? Mani háyator máze atikká ebbar foroz óito fare, no óito fare. Zodi foroz ói giyé goi de óile, éçe gura, bura, hé, íinoré fore bad dibo de. Islamor máze jihad hoddé yián zodi foroz ói zagói, hétunor máze gorib, íba nesabor malik no ó, íin no solibó. Hé, íba honó uzor sára zodi ó, ebaric beggúnor uore foroz ói zagói, óile. No óile no. Ó hoóñtte e sombonde onoráre hotá hoitó loiya. Jihad hoddé yián dui kisim. Ho kisim? Dhoóñr gorí ho. Ekkuare yad gorí felaiba de yián tuloti. Jihad ho kisim? Dui kisim. Jihade ekdami, jihade defai. Ekdami, defai. Hoó ze yad gorí felo. Ekdami, defai. Ekdami hoó de fúñzi hoijja bazon. Mani Mog, kafer, dhum ziín asé, hín beggúne fúañ hái hái, beng hái hái, zar botete soler. Cída gorí boi roiyé de Mog dhum, Ze musolmanor fúañti ek decor mazé bosobas gorér, hítarar loi ek bosóror mazé ekbar óileyo tarár kolobor mazé dhor gola dibolla ekbar óileyo tarár loi mukabela gorór nan forze kefaya, zibare hoódde jihade ekdami. Ekdami forze kefaya. Cíde ói táikke né náki maramari der tará? Cíde ói táikke. En thaimot cíde ói táikke, fua hái hái zindigi gorér. En thaimor mazé tarár hañsé diyan hotá rakí, tin nomboror mazé tarár loiyóre mukabela gorór nan forze kefaya. Ek decór mazé musolman ar de kafer fúañti bosobas gorér, zargín te soler. Musolman soler de, musolmane al dol gorí gorí hár, két kola gorí gorí hár, hafer tará mokdum óli ine fúañ ar de beng hái hái soler. Zar zar bote tete cánti gorí soler, honó maramari nái. E thaimor mazé musolmanottún kaferor hañsé diyan opcon rakíbo, hoibó de, e kafer ól, tuáñrattú zodi musolmanor fúañti dec yíanor mazé táa foredde óile tuáñrattún kalima fora foribó. Ítara hoódde, na, no foijjúm. Añára but fúzi fúzi fúañ hái hái tákiyum de, tor hotá no maniyum. Musolmanoré juab diyé de. Thík asé, tóile tui but fúz goi, mana no foribó. Kintu tottú táa foredde óile teks dita foribó, tottú bára dita foribó, thiañ dita foribó. Ítara hoódde, añára thiañ di no tákiyum, thiañ diyó no tákiyum, kolimayó no foriyum. Héen ódde óile guñça musolmanor guñça dhaáittún ek dhaái zaiyóre kafer loi mukabela gorór nan kafi ódde óile ek dhaáiye zai tarár loi mukabela gorór nan forze kefaya. Íbaré hoóde jihade ekdami, fúzi hoijja baza. Jihade ekdami forze kefaya. Sura Touba, 122 nombor ayat. Allah hoór, "وما كان المؤمنون لينفروا كافة." Muúmenor bútottu ek dhaái zailé kafi óibo de, héen ódde óile ek dhaái íbattú héçe zai mukabela gorá foribó, ar ek dhaáiyottún dini taalim, cíkka iín salu raká foribó. Ela aiyó, cíde ói táikke de óile foroze kefaya ódde óile, ze decór manúic ólore baijja baijja dec sáraiyé, maa bóinaindóre zena goijjé, rep goijjé, gura gura fuaindór loi bol kelaiyé, mal sombotti beggún hári loiyé, dec yíanor mazé tóile foroze kefaya óibo. Mató na ya? Foroze ain. Ki óibo ze? Hoóde huzur, ítara no faillé? Ítara no faillé ki óibo? E decór manúic zulum goijjé de kafer loi mukabela gorón zodi sombob no, takot no raké, héen ódde óile tarár face fottí atrafor mazé zedún dec ól asé, hín beggúnor uore musolman ractho ólor uore, zaga yíanot ze zagat musolmanoré zulum gorá giyé, hítarar loi mukabela gorón nan, jihad gorón nan foroze kefaya ói zagói, foroze ain ói zagói. Musolman Ruáingga gíne no faillé tóile Bangalir uore ki óibo? No mator kó? Dhoóñr gorí hoó ze. Yían cóñço gorí hoó no foribó, yían one tóile durot hoiyó de, tóile añára cóñço gorí hoidde noó ze. Kurane hoódde óile one hoi faribá né dhoóñr gorí, incálla? Kurane hoibó. Foros óibo né no óibo? Hodin atarafor gíne yó no fare. Tó keén goríbo? E duniya yíanor Mocrik adde Mogrib foijjonto sára fitibit zedún musolman asé, fottek musolmanor uore, ze decor mazé musolmanoré zulum gorá giyé, zaga yíanor mazé zai mukabela gorón nan, fottek musolmanor decottún foros ói zagói. Musolman zaráre zulum gorá giyé, tará zodi mukabela goríbar zodi cáhos no, taráttu zodi takot no tá, dhákor gín, dhákor gín miliyó toó takot nái. Eén ódde óile sára biccór musolmanoré ki ó? Añár hotá gín buijjó né yá? Onoráre foila cúrur lóti hoiyí. Añár gín kelasor moto, iín direct sobok fora fán, kiyal gorá foribó. Ela aiyó. Dolil ki? Dolil onoré age Ayat dóribar agottún onoráre age dolil hísafe yián hoói. Kuranor maidde edúkkun ayat asé, Kuranor ayat hoó asé, hoó sai? Aram no. Accá, beggún sówa, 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 sairgúa sówa loiyóre Allaye nazel goijjé de néki? 6664 hoilé sówa só no ni? Amate. Tóile sówa só loiyóre Allaye nazel goijjé de. Sówa só fán borabor. Ó maincé sim tim kinibar cómot mazé ó bái 000 wala kini zeng óiye fán. Uzu ó fán. No. 6236 ayat. Kuranot. 6200 hoto? Mokluk hodún banaiye Allaye? Toblig sáf ola hoó na? Eé? No hoódde, bazi córmadde bálla. Hodún? Unlimited. 18,000, 18,000 hoó no foribó. Allar banar mazé limit nái. Unlimited bana de hone? Allar nam maincé fúnibi. Hone bana de unlimited? Allaye bana de, Allah bana de unlimited. Unlimited bana diba Allah. Accá, sát tobka zominor nise, sát tobka asmanor uore ki ki moklukat ól asé, ín beggún gointo giyíl de president íba honnúa? Endilla honó president asé né? Toi eçé aññí dóri de, de edún banaiyé buli hoó. Kuranot. Allahu Akbar. Kuranor mazé sabet nái, endilla táite óile aró hoitó. Tóile e Kuran hoddé íbar mazé namazor sombonde special sura nái, ruzar sombonde special sura nái, zakator sombonde special sura nái. Kuran gura mili ruzalla, zakatolla, hojolla, ínolla zedún hotá no hoó, yáttun aró dobolor dobol, 10 dobol gorí jihador sombonde Allah pake sura sura boyan goijjé. Ayate ayate no, suraye suraye. Ki ki sura? Sura Bakara, Sura Ale Imran, Sura Nesa, Sura Hadid, Sura Ahzab, Sura Mumtahina, Sura Hashar, Sura Mumtahina, Sura Hashar, Sura Hadid, Suratus Saf, Suratul Adiyat. Ar uggwá asé Sura Muhammad, zibar nam Suratul Qital. Direct jihador uore mushtamil sura, special jihadolla nazil óiye de sura, Suratul Qital, zibar nam diyé de uddá jihador sura. Sura sura, Kuranor suraye suraye zodi jihador hon topke, endilla ekkán jihadore honikiyé inkar gorí faribó né? Dhoóñr gorí hoó. Nomás nái, zakat nái, hoj nái, en zodi honikiyé hoó, héen óile yíanor mukabala fottek zone no goríbo? Mató na ze? Goríbo kiyá? Nái kiyá hoiyós? Tui kafer ói giyós goi hoibó. Hoibó na ze? Thík todrúp jihad zodi honikiyé nái, cobdo yían honikiyé zodi hoó, héen óile hotá yían lowa no zaibó. Nomazor munker kafer, zakator munker kafer, hojor munker kafer, jihador munker ó hubuhu kafer. Zodi jihador honikiyé inkar goré, íba hámaka kafer ói zaiboi. Bortoman zugor maidde onora deikkó, cúdu matro eddúra forda nái, eddúr hoiyé dé. Íbar fisóne lagi beggún onore tul far gorí felaiyé dé, online gorom gorí felaiyé dé. No dehó? Endilla online gorom gorí felaiyé dé, cúde nái hoiyé dé. Fote fote, fote fote, rasta rasta. Jihad nái, jihador sombonde zodi inkar goródde óile, honódin to íbar uore uñl uddá no tulo, en óile tuñí keén musolman óila? Añárar uore zodi honó maincé jihador zodi munkir goré, jihador zodi inkar goré, nái, ín beggún gundami, ín beggún sontrasi, e dóronor alfaz zodi jihadore sontras nam dedde óile, honódino sára no zaibo, incaallah. Incaallah. Honódino sára no zaibo. Jihador munkir kafer. Hé, jihad hoddé yián suraye suraye jihador hon topker. Jihador hún zodi suraye suraye thopkedde óile, héen óile musolman zodi nomaz fori fare Allalla, nomaz fori fare Allalla, zokat di fare Allalla, ruza rakí fare Allalla, ín beggún zodi Allalla gorí fare, tóile ze maincé Allalla nomaz fori fare, Allalla ruza rakí fare, manúic íbaye oboicói foran di faribó. Ze maincé nomaz fori baade foran dibolla toiyar ói no fare, tóile buzá zaibou de, híbaye nomaz foijjé de hín Allalla no, ruza raikké de hín Allalla no, pakka mumin dóra háibo de foran diyar belat. Allah añára beggúnore nomaz zen Allalla forir, zokat zen Allalla dir, ódode forano Allalla dibolla toufik nosib formok. Fariyum ni incállah? Ei Allalla buli foran dibolla ze toiyar ói faribó, buzá zaibou de ítar ebadot oinno gín beggún Allalla goijjé. Hóde huzur, Allalla foran dibolla toiyar ni, kintu nomaz foribolla toiyar nái, ette ken óibo? Iya sual. Hóde hailla binna moidanot zaiyum boi engoi dhoóñr dhoóñr silla, kintu gíte fojoror nomaz no fore. Fojoror nomaz no fore, mikká ujar udda no há. Héen odde óile tar hoówagan sóiyi óibo né? Golot. Honodine sóiyi no óibo. Kiyá? Nomaz foitte foran zane? No mate. Zokat dite foran zane? No za. Ze zagar mazé foran zade endilla amol udda no. Foran di faredde óile íba nomaz ká fori no farer. Buzá zadde íte foran dito zadde yían Allalla no. Honó surote kule farai fare né saádde, kaád diyan faile aái zaiboi. Añár hotá ki buijjó né hono óibo? Otóba kómota kessú zahér goríbolla bóliyoré íbaye rasta íba ektiyar goijjé. Sóhi mujahed hoóñtte hoó zaibou, zeéñtte íbaye Islamor sompurno ahkam falon gorí baade Allalla foran dibolla toiyar ó, íbare hoibó de sóhi mujahed. Añára beggúnottún incáallah sóhi sóhi mujahed boni Arkanor zominolla Islami zanda kayem goríbolla beggúnottú toiyar ówa foribó incáallah. Naraye takbir! Lillahi takbir! Sabiluna, sabiluna! Al jihad, al jihad! Mujahide Arkan! Naraye takbir! Ki asújjo lar niki? Thánda no óiyo? Astagfirullah. Onor gar kecúdda ettór ówa foribó ya. Dhoóñr ói. Gorom bazu kúli zagói foribó. Musolmanor zulum kiliyar forai félaiye Ruáingga koume. Aigiyói de thaimot céc, añárar dec ekkuare céc gorí aigiyói, hóti no óile matár uottú nise añsi loi, baade zulum ín kiliyar forai félaiye. Cópnot uddá no aiyé. Cópnot. Maincór baandat tákidde añára. Hóde añára Allah dile azadi faiyí. Hoçé faiyó de? Neeli soósai antún. Hé bái, bari kutái? Hóde, sar, ami rifuzi, boci táken. Boágara aijjé de íba dhoóñr siyarmen, decót ma 27 bosór ukáçagiri goijjé. Ó, one azad buli hoddiri, sai Koksabazar zai dahó sai. Kutufalong, Koksabazar zaidde eçe Kutufalongor mazé eddin gúri gúri hoó. Ó bái, cek gúri, cek gúri, cek gúri, enen gorér gariola hodin. Aññí cek gúri, cek gúri ki, yián farar nam né hono? Ezzonottú fusár goillám, aññí edde cek gúri hoddin ekkán fara asé niki? Te íba juab dedde hóde, huzur, cek gúri mani yián farar nam no, Ruáingga hodinore intu giyattún zaito no de cekottú. Te cekottú zehón zaito no de, kessú thiañ bará diyóre ceke lon no fafán, intu bútottu loi za. Yíanoré hoódde cek gúri. Te aññí zodi one adda, aññí zodi azad ói, añáráttu kiyólla cek gúri za forer? Aññí ín azadi? Ín azadi? Honódin no. Añára ze eddúromma háyattan añárar fúrai zaiboi, añárar uçédde nati futi nosol, ín beggúnottún gulamir zindigi gorá foribó. Otoso tará zulum ín no dekíyo, añára nize bade zulum ín dekí bade, añárar rokto zodi endila thánda ói zagói, tóile aiyédde nosol ín beggún gulam boni zaiboi. Matát raá foribó. Ela aiyó. Jihad hoddé yián Kuranor suraye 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 thopkedde. Yar bade en hono hadisor kitab nai, en hono hadisor kitab nai, en hono fekar kitab nai, ze hadis adde ze fekar kitabor mazé jihador hotá nai. Kitabul jihad nai, hén uggwá hadisor kitab dahái uddá no faribó niki? Eén uggúa fekar kitab nái, ze fekar kitabor mazé kitabul jihad, kitabul ganima, ganimator mosala, cóhidor namás keéngorí foribó, ganimot keéngorí bák goríbo, e ahkam iín nái de endilla honó kitab uddá nái. Hoçé faiba? Iín aijjó onoráre aññí cúdu guñça guñçar hotá hoóiddi. Yala súraye súraye ki asé kessú dahái di. Kuranor mazé Allah pak Robbul Alamine 500-or uore ayat cúdu matro jihador sombonde nazel goijjé. Jihador sombonde nazel goijjé de 500-or uore. Namásor sombonde edún ayat nazel nógoré. Zakator sombonde edún ayat nazel nógoré. Zedún cúdu jihador sombonde nazel goijjé. Ére bútottu kessú ayat onoráre pec gorí. Suratul Hajj, 40, 39 nombor ayat. Allah hoór, "أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا." Bála gorí kiyal goríba, Ruáingga bácagan óile monot raikba. Allah pak Robbul Alamine formadde, ejazot diya giyé, ejazot diya giyé. Zaráre niki zulum gorá giyé, e hítararé mukabela goríbolla, jihad goríbolla, kafer loi mukabela goríbolla, taráre ejazot diya giyé. Tóile buzá zadde yar age ejazot diya no za. Ya ejazot diya giyé en hoódde óile ayat ibátot buzá zadde tóile yar age ki no za? No mate. Hotáttu hotá buzá aiyé de no ni? Dhác gorí zodi hoó niki, "Ó, thík asé, thík asé, ejazot asé." Ejazot asé mani etukkún mane ejazot no accíl. Yián buzá zar. E ayat ibáttu buzá zadde yar age ejazot no accíl. Asóle no accíl. No accíl. Sura Nesa, 77 nombor ayat. Añáttu abar íkka zagói foredde ejazot no accíl de íkka. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة. Zeéñtte niki Mokkar zominot kafer ókkole cúdu fiça hár, cúdu fiça hár. Fiça háite háite fiçthé tela ói zargói. Kintu nobi alaihissalamottu ejazot sár, "Ya Rosulallah, kafer ókkole beci zulum gorír, tarár loi ekka mukabela goríbolla onumoti do na." Rosul alaihissalame no de. Ki hoó? "كفوا أيديكم." Tuáñrar hátoré ruki rakó goi, ruki rakó goi. Ruki, en hoiyé fán lage añáttu na. Mane añáttu lage de endilla hoiyé fán lage. Cún cún, añár kéyalot iriya. Honó aijja tofsir bir rai gorí de no. Ikká buzíba saiyó. Mane tuáñttu ekká mone hoi fare niki Kurane ena hoibó en uggúa asé. "كفوا أيديكم." Hátoré ruki rakó, en hoiyé de yíanot. Kolfonar mazé en lage, nobiye át bukot di fiça hoógoi, en hoiyé fán lager. Mane át bukot di di kaferoré fiç laga di fiça hoógoi. En no hoó de zoto ítara ze marer, tuáñra yó marogói, en no hoó. Te át laga di, át bukot di fiça hái hái ki goríba? "وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة." Namás kayem gorógoi, zakat ada gorógoi. Namás kayem gorí gorí, zakat ada gorí gorí, nizor nofsóre zeéñtte tuáñra banai faribá, héeñtte kafer loi mukabela goríba de yían, Allalla goródde yían buzá zaibó. Tóile agottún namás fori fori, zakat adai gorí gorí, nofsó zeéñtte niki tuáñr boni zaibói, Allalla ói zaibói, tohón Allalla tuñí foran dódde yían buzá zaibó. Hotá ayat ibáttu buzá giyé né ze? No mator kó? Ela fiça háite háite éçe ejazot no fai Modina aigiyói hijrot gorí. Aái baade kessú Modinabaci ókkole añáráre Bangaliye zen, añáráre Bangladecór zominot zen, zaga di di, háiddo di di, engorí engorí barái loi loiyóre cántigan diyé. Húbuhú Modinar zominot Mokkar kafer, Mokkattú zin manúic gilgói hijrot gorí, taráre beggúnor bebosta gorí diyé. Endilla bebosta goríbo de yían Allaye abbar wada yó diyé. "ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة." Allah, Allar Rosul, Allah zara hijrot goríbo, taralla foittekkán jinisor zorurotor bebosta Allah pake gorí dibo, zomin yíanoré procosto gorí dibo, diyó dode. Zeéñtte niki cánti fai félaiye, añáráttu ho bosór óiye? Cóñço gorí no hoibá? 9 bosór óiye, 9 bosór. 9 bosór óiye de, 9 bosóror mazé za cánti fai, etodin bade aái zeéñtte hoór, فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية. Modinar zominot ziín kaferottún fiça háil de manúic ól, hijrot gorí Modina zai, cánti zeéñtte fai felaiyé, yar baade ítarar uore jihador ayat zeéñtte nazel óiye, tohón bóle hoódde, يخشون الناس, kafer ólore eén dhora dhorar, كخشية الله, zeéngorí Allaré dhora fore, éngorí kaferoré dhora cúru. Uçe cánti fai felaiyé dé. أو أشد خشية. Allah hoódde endila dhor no, aró yáttun aró bicí dhorar. Mani Allaré dhora fore de yáttun aró bec gorí kaferoré dhorar. Zeéñtte niki uçe Modina zai ki fai felaiyé? Amate. Tóile húbuhú ayat ibá ítarar cánot nazel ón mani añárar uore yó soler né? Cánti zeéñtte añára fai felaiyí, ó bái, Arkanot zabi né? Eén hoilé íte ki hoó? Giyawa sek duwa tinno ói giyói, ó bái. Sek duwa tinno mani ki hoitó saádde? Onorá eçé asó né? Sek duwa tinno ói giyói mani kiyór hotá hoitó saádde? Bidecór hotá hoitó saádde. Nai, ekra zaiyum boi. Eçé no. Fuáñitta siriyel dóre de lesti dibolla. Fuáñitta, fuáñitta. Arkanot zaito hoilé, dairek yót háiyum de, yót moijjum de, eén hoibó de, tarfore ekka no zaiyum. Onorá maiyafua uggúa ye hoiyé de, yíano bairal óiye de no fúno. Keén hoiyé de? Añára eçé meçi háiyum de. No fúno? Kiyólla zaibo? No fúno? Ó Allah, guñça ekkán jinis neelile agagura kene sole hone hobo. Éngoríyoré solaiyé de no ni? Kiyólla zaibo? Eén hoiyé de. فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية. Yáttun aró bicí dhora cúru goijjé kafer ólore. Zeéñtte niki jihador ayat nazel óiye, cánti fai felaiyé baade. Ela yó añí, moksod yían no. Yar baade ayat nazel óiye tóile yar baade jihador ayat nazel óiye hoódde foila cúrut. Íba, íba ya. Ehón hoiyé de íba. Suratul Hajj, 40, 39 nombor ayat. Nazel ór. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا. Ejazot diya giyé, ejazot diya giyé. Tuáñrare za zulum goijjé, zulum inor bodola logói, tarár loi mukabela gorogói hoi ejazot diya giyé. Hóde thík asé, onor hotágan buzílam ni? Ejazot diya giyé, tiya giyé hoi omorini gasór dhaggua loi añáráre lama di baade doro gorí fiça hábaito mon coiyé de keén? Allah fúañti fúañti eçé hór ayat, ayat ezzó céc no óiyo, eçé hóttun mazé uggúa tuwa ayat asé, eçé hóttu arekkán hotá asé gura. إن الله على نصرهم لقدير. Zeén Allaye tuáñrare mukabela goríbar ejazot diyé, hé Allaye ódode tuáñrare modot gorónor mazé kudurot raké. Zeén ejazot diyé, eén Allaye ki goríbo? Cóñço gorí hoódde, ki goríbo? Modot goríbo. Allaye zeén ejazot diyé, héen modot goríbar kudurot raké, hotá yíano asé céce. Ela ayat, yar fore, الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. Ó manúic, ó manúic, ze maincóre niki nizor nizor gór ólottún, dairek ayator maáni endilla de ze, añí abar yíanottún elai arekkán hoór bóli dhairi bezaiyó. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق. Ó manúic, ó manúic, zarare nizor nizor górottún baijjai baijjai, baijjai baijjai bair gorí diyé, neelai diyé, zulum gorí gorí neelai diyé, بغير حق, nahók neelai diyé de. Añáráre decóttu neelai diyé de, añára ítarar loi maramari goijjí de náki añára musolman de? Dhoóñr gorí hoó na ze. Allah Kuranot hoói de, إلا أن يقولوا ربنا الله. Allah hoódde tuáñrare Mokkar zominottú neelai diyé de, hine ene no, ene no, nahók neelai diyé de, cúdu mattro iman wala de yíanolla, añárar Rob Allah, en hoói iman ainnó de yíanolla. Tóile húbuhú dhairek añárálla hoiyé fán noóra? Allahu Akbar. Ítarare ejazot diya giyé, za, zulumor bodola zai loigói. Ítarare bicí zulum goijjé, ítarar zulumor bodola añára loiyum de hoói rag gorí, honó decóttun 10 zon manúic zaibo de héndilla onorá fúinno né? Matón asé? Nohoór ká dhoóñr gorí? Hosómbob honódin. Aññí fiça hái, añár maáre zulúm goijjé dé aññí nize dekí, añár bóinoré zulúm goijjé dé aññí nize dekí, añárar ulamaye keram ólore loizai loizai ziyólot foóñsaiyé dé aññí dekí. Tarforéyo zodi aññí nizam mari tái faridde óile, tarforéyo zodi añár rokto gorom noódde óile, añáttu endila zulúm zodi foóra zargói dé óile, oinno decé honódin goríbo né ar? Osómbob, honódino nogoríbo. Tóile añáráttu zulúm ín monot raká foribó. Fariyúm né monot rakí, incálla? Elaiyó uzur uggúa ayat loiyóre añára laimtam bói, noó aró lo, aró diyum. Sura Bakara, 216 nombor ayat. E ayator mazé Allah hoór, "كتب عليكم القتال وهو كره لكم." Allah hoódde, tuáñrar uore ketal foros, ketal foros. Tuáñrar uore jihad foros gorá giyé, "وهو كره لكم." Kintu ziyán foros gorá giyé buli hoó, ziyán Kuranor mazé foros gorá giyé hoói, elan gorí diyé jihad hoói, yían kintu tuáñra fosóndo nogoró. Asóle añára fosóndo nogorí dé noní, Allaye hoódde añára fosóndo nogorí buli. Foran diya honókiye fosóndo goré néki? Étella tó duanot neeli hoó, "Ó bái, aññí honó ailot kulot nái, añára mosa asé na, mobáil biri uggúa gurúf nái." Ebbe nam mukkala ói dahá de uggúa gurúf bóle mobáil biri nái. Soó na yá, en hoóbo. Mani ebbe cída de, honó ailot kulot nobazedde, nafosóndo goredde yíanoré. "وهو كره لكم", yíanoré tuáñra nafosóndo goró. "وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم." Ki ziyán kintu tuñí nafosóndo gorór, jihadot ziyán zaiyóre mukabala gorór, nafosóndo gorór, kintu yíanor mazé Allah pake tuáñralla beci beci balai ókkol raikké. Beci beci balai raikké, raikké hoódde eçe ekkán náki beci beci óiye? Dhoóñr gorí hoó ze. E ziyánoré nafosóndo gorór jihad, yíanor mazé Allaye beci beci bala raikké hoódde, beci becir bútottun honnín honnín soóya. Decór mazé zodi tuñí yían gorí baade zai faro, nizor anewala nosol beggúnoré gulamir zindigittú azad gorí faribá. Alhamdulillah. Faida ekkán. Arekkán, Arkánor zominot zai, añár moto manúic, onor moto maincóttun ek mút meçi óileyo kobor faa foribó, incáallah. Ho mút? Ek mút. Honó decót morilé onumoti óile di zaiba, Teknafor hañsattún, doriyar sagoror hañsattú ek mút meçi óile aní diyó. Faribá to, incáallah? Muhábbot yián foórai no faribá. Tóile hoitó saidde aññí, e Arkánor zominot zaiyóre zuddó gorón, jihad gorón, yián kintu tuáñra nafosóndo goró. Ziyán tuáñra nafosóndo goró, Allah hoódde yíanor mazé tuáñralla beci beci balai ókkol raikké. Beci beci balai hoódde eçe bútore ki ki asé? One azad óiba, onor nosol azad óibo. Eçe zaiyóre Islamor janda azadir sáte kayem gorí faribá, mosóit modrasa openli gorí faribá. Yárbaade aró zeduggún balai ól asé, beggún eçe asé. Toi fosóndo gorédde yían ká? "وعسى أن تحبوا شيئا." Allah hoódde, tuñí ziyán fosóndo gorór honnán, duanor mazé bói táki gal mari mari, fuzzí aindólloi dua háiloi, honó bote sóori gorí gorí solon, ziyán tuñí fosóndo gorór. "وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم." Yíanor mazé kintu tuáñlla beci beci burai ókkol asé. Ziyán tuñí fosóndo gorór, yíanor mazé tuáñlla beci beci ki asé? Dhoóñr gorí nohoibá ze? Ó bazi, suk ekka ekka lal ódde de, homodde, mui étalla dhoóñr gorí homodde. Bec bec tuáñralla burai ókkol asé. Asé hoódde yían hoói no faredde. Bec bec burai ókkol asé. Kiyót? Ziyán tuñí fosóndo gorór, bou fua loi, sóori loi fori tákon nan. Yíanor mazé fosóndo goródde, yíanot kintu beci beci burai ól asé. Burai ól honnín? Gulam boni zaibagói. Anewala nosol beggún gulam boni zaibói. Rifuzir zindigir mazé hayat. Ekkore anewala nosol moot foijjonto. Rohingya uggúa koum accíl hoiyóre ane, aiyédde koum íne noódda sinibó. Endilla ói zaibói. Ín óilde beci beci burai ókkol asé. Hóde bala adde burai hín añára nozaní de néki? Onor sual eri. Keén? Añára tó zani, bála honnán, bála honnán, ailot kulot nobazi, cetthá ói fori táki, sóori gorí gorí, duan gorí gorí hon. Yián bála, yián aññí buzí. Toi hóraf honnán, zaiyóre maramari, dóradóri, iín gorónnan, iínot nobazónnan, yían bura. Añára endilla buzí de. Allah hoódde, "والله يعلم وأنتم لا تعلمون." Hon buzói óiyos, tui ziyán zanos, yían Allaye ziyán zane, asolor mazé tuáñlla bála honnán, bura honnán, Allaye ziyán hoór, yían kintu Allaye ziyán zane, yían tuáñra nozano. Añára ziyán bála bura cés gorír, yían kintu añárálla bála bura no. Allaye ziyán cés goré, yían añárálla ki de? 2 gónta waz goittó hoiyé de, ei añári fura diyum nái. Añár uggúa niyom kanun asé, añí 1.5 góntattú 1 minit uddá bec nogorí. Faillé manúicor obosta bori 1 góntar mazé fura di félai. Añár bicí zobabetor bútore yían ekkán asé. Añár hotágan buzón né ze onorá, bilkúl main nogoríba, ek ek zonor ek ek rul iri. Te añí aijjó hoddúr aiccí de, aijjó de cúru goijjí de na. Cúru goijjí mane onorár 12ta bazaiyúm de no, 11tattú 1 minit uddá nozaiyúm. Hotá fúinno. Tóile ziyán tuáñrar uore foroz gorá giyé, yían kintu tuñí nafosóndo gorór, yíanor bútore bicí bálai raikké, bálai raikké mane azad óibar surot yían bade ar nái. Ze konó dec, ze konó ekkán woton, ze konó uggúa koum, honódin roktor fúça diya sára azad óiye en honó mikká fúinno né? Fúinno? Osombob. Roktor fúça diya sára honódinó ekkán azadi, honódin nosib noóibo. Tóile Allah aró Kuranot ayatot hoór, aijjó forosor hotá hoiddé onoráre. Suratul Baqara, 244 nombor ayat, Allah hoór, "وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم." Allah hoódde, Allar rastar mazé kital goró, lamogói, lamogói. Eén ói lamogói hoiyé mottor faça bañc loi lamilé noóibo. Kintu eçé hottú ekkán monot raká foribó, "واعلموا أن الله سميع عليم." Ó faça bañc loi lamor goi de, lamogói hoiyé mottor. Ó bái, lamor goi iri monot rakís, zani rakís. Allah hoódde íbaye zane yó, fúne yó. Mane ki? Tuñí kiyólla zor, yían hone zane? Allah zane. Allaye fúne yó mani, duanor mazé gal mari zor goi de, ó bái, e decor mazé ar no háçibo, hámmakká decót zai eén gorá foribó. En hoiyóre elan gorí gorí zor goi de, yíano hone fúne? Allah hoódde monot rac, kintu zor goi de no. Tor taalluk, kolobor taalluk hár loi asé? "واعلموا", fottek ayator mazé céce ekkán ham lagai di saiyó. Aró hoggúa táibo. "واعلموا أن الله سميع عليم." Lamor goi eri saicce na, Allah fúne yó, Allaye zane yó. En óile tuáñr kolobfán zodi thík gorí feli faro, Allar fúnagan adde, Allar zanagan sóhi ói zaiboi. Alhamdulillah. Ela aiyó. Yar baade aró ayatot Allah hoór, Suratul Baqara, 191 nombor ayat, Allah hoódde, "وقاتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم." Ó mumin, tuáñrare zeén baijjé baijjé decóttu bair gorí diyé, héngorí tuáñra yó kafer ól zará asé taráre baijjá baijjá, baijjá baijjá decóttun bair gorí dogói. Har hókum? Aró boro. Aró boro gorí hoó. Allar hókum. Allar hókum ódde yián sunnot no nize? No mate. Allar hókum ódde yián sunnot no nize? Yián eri buzor ne no buzor, yiánor dolil loiyum hoidde maze maze ineri. Ulda hoi loiyum dai. Foroz. Ela aiyó. Allah pake Kuranot ayator maze aró formar, Suratul Baqara, 193 nombor ayat. Allah hoór, "وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله." Zotodin foijjonto fetna céc no óiyo, totodin foijjonto tuáñra kafer loi mukabalat lagi táko, lagi táko. Allar din kayem táibo de duniya yián, bainde de uddá Allaye mumen olla, mumen táibo de duniyat, kafer ól honodin bosobas gorí no faribó. Zotodin foijjonto fetna baki táke, totodin foijjonto tarar mukabala eri no diyo. Hár hókum? Ar ki boro gorí hoó ze? Allar hókum. Allar hókum mana foribó hámaka. Hoódde zodi mumenolla banaiyé buli hoór, te eçe Mog bagi kiyá bosobas gorér? Sual aiyér diya. Mumenolla hoódde no ni duniya yián, te eçe kafer kiyólla táker? Asóle kafer keéngorí táa foittó, añárattú keéngorí táa foittó, yián añára buzí uddá no fari. Arkanor mazé añárattú teks loiyé dé, isimbindan añárattú loiyé dé náki tará dil dé? Añárattú loiyé dé, kintu asóle taráttu táa foillé ar noóile iman ana foittó, ar noóile isimbindan taráttu diya foittó. Uzan añárattú loi buzái diyé dé, tuáñralla baindé dé no, duniya yián añáralla baindé dé. Tuáñra táile tuáñrattún isimbindan diya foribó. Uzan añáráre kafer banai felail tará. Endilla ói gilgói kanun uldha. Allahu Akbar. Tóile huzur kafer ól táibo dé hondilla, añáralla baindé buli hoór, añára no tákiyum, onoré ekkán añí mesal pec gorí. 10 din, 12 din, 20 din mehennot gorí, duk gorí ekkán baindé dé gór. Goru bañdíbolla né sóol bañdíbolla? Goru bañdíbolla hoó na? E to, macállah, buzér diya. Manúic táibolla no né baindé dé? Edún duk gorí mistiri dhaki, edún thiañ hóros gorí gór baindé dé yián, baindé dé manúic táibolla. Kintu baindé dé manúic táibolla gór yiánor mazé undur tane, no mate, bilai, dhoóñr gorí hoói no fare táke yián, teilla sura, fiñára, aró zedún táke eri. Allahu Akbar, beggún táke. Kintu gór yiánor malik hon asóle? No matuwa. Manúic, insán. Insán gór yiánor malik, yiánor mazé táibo dé undur adde bilai, teilla sura iín baáre náki gañtot? Gañtot no táke náki? Gañtot táibo dé. Musolman zetún foijjonto suk fagaiya, seton asé, lait dhoraiya asé, honódin undur muúntu tuwai malikoré engorí salam goríbo náki? Malik, salam alaikum, muúntu aibó? Teilla sura hoó, undur hoó, iín honókiye muúntu nái. Zodi malike, insane zodi saádde óile, laitor foór táadde óile, insane dekédde óile, dekíbar fuáñre fuáñre mara no foré, otometik ki ógoi? Góle goi, dá goi. E uggúa undur adde teilla sura iyódde yián buijjé dé, gór yián